السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديجا كنا درنا الكور ديال لا تريغونوميتري، ودابا غادي نديرو ان شاء الله لي زيكزارسيس اللي ديجا كيتحطوا في لي كونترول، واللي ما شافش الكور يرجع يشوفو باش يفهم لي زيكزارسيس ويفهم كيفاش نخرجوا هاد لي غولاسيون. دونك pour l'exercice 1, on a, sachant que sinus de x est égal à racine de 2 sur 2, calculer cos de x et tangente de x. عطيني غير sinus de x. دونك انا شنو هي لا ريلاسيون اللي كتجمع ليا ما بين غير السين والكوس؟ عندي sinus au carré de x plus cos au carré de x est égal à 1. Donc هما عاطيني sinus. Donc on va calculer cosinus. Cosinus من هاد لا ريلاسيون شنو كتساوي ليا؟ cos au carré de x est égal à 1 moins sin au carré de x moins sinus au carré de x. Ça fait donc est égal à 1 moins sinus au carré de x. شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا racine de 2 sur 2. Donc on va remplacer sinus de x par racine de 2 sur 2, mais انا عندي sinus de x au carré. Donc on va mettre le tout au carré. Est égal. Donc 1 moins racine de 2 au carré, c'est 2. Et 2 au carré, c'est 4. Donc on va réduire au même dénominateur. Donc il y a 4 moins 2 sur 4. Et 4 moins 2, c'est 2 sur 4 est égal à 1 demi. Ça y est. Mais هذه اللي لقيت هي cos au carré de x. وانا شنو بغيت من لي زيكزارسيس شنو طالبين منا cos de x. Donc cos de x est égal à 1 sur racine de 2 est égal racine de 2 sur 2. Ça y est. Donc انا خرجت cos de x. Pour tangente شنو كيساوي ليا؟ tangente est égal tangente de x est égal sinus de x sur cos de x. déjà عندي sinus ودرنا الكالكول ديال الكوسينوس. دونك غادي ندير غير l'application numérique. donc sinus de x est égal racine de 2 sur 2 et cos x est égal racine de 2 sur 2. donc نقدر نعتبر هذه a sur a. donc a sur a c'est 1. Donc, tangente de x est égale à 1. Ça y est. Donc, sachant que cos de x est égal à 1 demi. هنا عاوتاني شنو عطينا؟ عطينا cosinus de x est égal à 1 demi. Et طلبوا منا في l'exercice calculer sinus de x et tangente de x. Donc la même chose. Déjà première question, عطاونا sinus ودرنا الكوسينوس. دابا عطينا الكوسينوس et on va calculer sinus. Donc d'après la relation de sinus au carré de x plus cos au carré de x est égal à 1. Ça y est. Donc on va calculer sinus. Donc sinus au carré de x est égal à 1 moins cos au carré de x est égal, on va remplacer cosinus par 1 demi. Donc cos de x est égal à 1 demi, le tout au carré, parce que on a cos au carré de x égal 1 moins 1 au carré, c'est 1, et 2 au carré, c'est 4 égal. On va réduire au même dénominateur. Donc c'est 4 moins 1 sur 4 égale 3 quarts. Ça y est. Donc هذا sinus au carré de x. Mais في l'exercice طالبين منا sinus de x. Donc sinus de x est égal la racine de 3 sur 4. Racine de 3 c'est racine de 3 et la racine de 4 c'est 2. ودابا غادي نكونوا سالينا ليكزارسيس الاول وندوزو ليكزارسيس الثاني. Donc pour l'exercice 2, on a ABC triangle tel que BC est égal à 5 racines de 2, AC 4 racines de 2 et AB racine
de 18. Montrez que ABC est un triangle rectangle. Donc, ملي كنشوفوا montrer donc تمشيو la réciproque de Pythagore. حيت ديجا قلنا بأن la trigonométrie عندها علاقة مباشرة بمبرهنة فيثاغورس. donc خصني نكون عارف la relation بيناتهم. ديجا في première question قلت لكم في لو كور راه كيتعطى montrer que le triangle est rectangle et في la deuxième question كيقول لك calculer sinus, cosinus et tangente. donc pour montrer que le triangle est rectangle, on va voir le plus long côté. أول حاجة خصني نشوف أطول ضلع. باش نعرف أطول ضلع ديجا عندي لا racine. Pour éliminer la racine كنديرو au carré. donc BC au carré est égal. BC au carré est égal à 5 racine de 2 le tout au carré. Ça y est. donc 5 au carré c'est 25. Et la racine de 2 au carré c'est 2. Donc 25 fois 2 c'est 50. Et AC égale AC au carré. AC au carré est égal à 4 racine de 2. Le tout au carré. Donc 4 au carré c'est 16 et racine de 2 au carré c'est 2. Donc 16 fois 2, 16 fois 2 c'est 32. Et on a AB au carré est égal la racine de 18 au carré. Et la racine de 18 au carré c'est 18. donc هنا كنشوفوا اطول ضلع. ملي كنحيد لا راسين عاد كنشوفوا اطول ضلع. اطول ضلع هنايا شكون هو BC au carré. donc تنقول le plus long côté est BC. ودابا كندير الجمع ديال AC au carré plus AB au carré. donc AC au carré plus AB au carré est égal. AC au carré est égal à 32. donc 32 plus AB au carré c'est 18. donc 32 plus 18 est égal 50. ومن هنا شكون هي 50 هي BC au carré. donc est égal BC au carré. Et d'après la réciproque de théorème de Pythagore, donc le triangle est rectangle. وكنكتبوا هذه الجملة. d'après théorème de Pythagore, le triangle ABC est rectangle. وقلنا في كيكون عندي لونغل دروا كتكون عندي في هذاك لو بوين اللي ديجا كتبقى تعاود ليا هنا. البوين اللي كتعاود ليا هنا هي لو بوين A. donc rectangle en A. Ça y est. Pour la deuxième question, on a calculé cos ACB, sinus ACB et tangente ACB. Déjà, pour la première question, montrer que le triangle est rectangle. Donc, fin un rectangle en point A. Donc, on va tracer un triangle rectangle en point A, B, C. Donc, on va dire les distances. Donc, BC est égal à 5 racine de 2, AB est égal à racine de 18 et AC est égal à 4 racine de 2. Donc, on va calculer cosinus de l'angle C. Et sinus de l'angle C est tangent pour l'angle C. Donc, باش نكالكولي sinus شنو كنعرفو؟ sinus شنو كيساوي ليا؟ sinus est égal à côté opposé sur l'hypoténuse. وشكون هو الكوتي opposé pour l'angle C؟ هذه هي l'angle C. donc le côté opposé de l'angle C هو الضلع AB. donc AB sur l'hypoténuse اللي هو BC.
ودابا غادي ندير l'application numérique. AB est égal à racine de 18 sur BC est égal à 5 racine de 2. Racine de 18 هي racine de 9 fois 2 sur 5 racine de 2. Racine de 9 هي 3 حيت 9 هي 3 au carré. Donc au carré كتحيد ديال la racine كتبقى ليا 3. Donc racine de 18 هي 3 racine de 2 sur 5 racine de 2. On va simplifier 2 avec 2 كتبقى ليا 3 sur 5. هذه هي sinus de ACB. ودابا غادي ندوزو ونديرو cosinus de même angle. Donc cos de ACB. والكوس شنو كيساوي ليا؟ هو لو كوتي adjacent بالنسبه لهاد لونغل. شكون هو الكوتي adjacent ليها؟ هو AC. Donc est égal côté adjacent sur l'hypoténuse. وشكون هو الكوتي adjacent قلنا؟ هو AC. Donc AC sur l'hypoténuse اللي هو BC égal. و AC شحال كتساوي ليا؟ AC est égal à 4 racine de 2 sur BC اللي هي 5 racine de 2. On va simplifier 2 avec 2 كتبقى ليا 4 sur 5. وهذه هي الكوس de l'angle C. ودابا غادي ندوزو نديرو كالكول ديال طونجونت. طونجونت شنو كيساوي ليا؟ طونجونت de ACB est égal sinus de ACB sur cos de même angle اللي هي ACB. والسينوس شحال كتساوي ليا؟ ديجا درنا لها الكالكول كتساوي ليا 3 sur 5. Donc 3 sur 5 le tout sur cos اللي كيساوي ليا 4 sur 5. 4 sur 5 égale 3 sur 5 fois l'inverse ديال هذا اللي هو 5 sur 4. Et on va simplifier 5 avec 5. شنو كتبقى ليا؟ 3 sur 4. وهذا هو طونجونت de l'angle C. ودابا غادي نكونو سالينا لا دوزيام كيسيون وغادي ندوزو montrer que cos au carré de x plus 2 sinus au carré de x moins 1 le tout sur sinus au carré de x غادي نمونطريها بانها كتساوي ليا 1. وهذا الشيء غادي نشوفوه حنا كاملين كيفاش غادي نوصلو لواحد. صافي. هنا شنو عندنا cos au carré de x plus 2 sinus au carré de x moins 1 sur sinus au carré de x. خاصني نبين بان هذه كتساوي ليا 1. دونك خصني نشوف هنا شنو غادي نعوض. واش نعوض cos au carré ولا نعوض sin au carré ولا نعوض هذه اللي عندي في الدينوميناتور اللي هي sin au carré de x. اول حاجه الا جيت نغومبلاسي هنا عندي هذا الكوفيسيون 2 ممكن يعكرني شي شويه. دونك شنو كنشوف الحاجه اللي بلي سامبل اللي هي cos au carré de x. كنعرفوا بان sinus au carré de x plus cos au carré de x est égal à 1. دونك من هنا غادي نجبد cos au carré de x. دونك cos au carré de x est égal à 1 moins sin au carré de x. وغادي نعوضها هنا في لا فورمول ديالي. دونك cos au carré de x est égal à 1 moins sinus au carré de x. وغادي نكمل هذا الشيء بالكتاب. دونك بلس 2 sinus au carré de x moins 1 sur sinus au carré de x. هنا عندي la simplification. عندي déjà هنا 1 وهنا 1. Donc on va simplifier 1 avec 1 حيت عندي la somme de deux nombres opposés est égale 0. Et 2 sinus au carré de x moins sinus au carré de x est égal sinus au carré de x. Donc غتبقى ليا sinus au carré de x sur sinus au carré de x. Et sinus au carré de x sur sinus au carré de x est égal 1. ودابا غادي ندوزو للتمارين التطبيقيه بالنسبه للدوزيام بارتي دو كور. والتمارين السابقه راه كانت بور لا بروميير بارتي دو كور بور لا تريغونوميتري. دونك هنايا عندي لي زونغل كومبليمونتير اللي ديجا كنا شرحناهم وقلنا باللي الكوس دو الفا اش كيساوي لي؟
cos de alpha est égal sinus de 90 degrés moins alpha. Ça fait هذه ديجا كنا شفناها في لو كور واللي ما شافش الكور يرجع باش يفهم لو كور مزيان يرجع يشوف الكور وباش يفهم لي زيكزارسيس. دونك غادي نكتب ا شنو كتساوي ليا هي سينوس ديال 30 degrés plus sin au carré de 45 moins cos de 60 plus sinus au carré de 45 degrés. وهنا غادي نشوف لي زونغل اللي هما كومبليمونتير. دونك عندي هنا 30 شنو هي الحاجه اللي ممكن تكمل لي شنو هو العدد اللي ممكن نزيدو على 30 باش تعطيني 90 دوغري. دونك هنايا كنشوف 60 دونك سينوس ديال 30 راه غادي نجمعها مع الكوس ديال 60 ولكن كيفاش سينوس ديال 30 راه هي الكوس ديال 90 ناقص 30 غنطبق هادشي اللي شفت هنا. دونك سينوس ديال 30 هي كوس دو 90 دوغري موان 30 وغادي نجيب معاها اختها باش ما نتخربقش في ليكزارسيس ونعرف نخدمو تال كيلي. دونك موان كوس دو 60 degrés. Ça fait plus sinus au carré de 45 plus sinus au carré de 45. Donc هنايا sinus au carré de 45 شنو هو الكوس au carré de 90 ناقص 45 زائد sinus au carré de 45 sinus au carré de 45 degrés. صافي دابا غادي ندوزو ندير الكالكول. كوس ديال 90 ناقص 30 هو الكوس ديال اش ديال 60 دونك كوس ديال 60 موان كوس 60 degrés plus cos au carré de 90 degrés moins 45 اللي هو cos au carré de 45 degrés plus sinus au carré de 45 degrés. هنا كنشوف لا سوم دو دو زونغل اللي هما opposés donc cos ديال 60 ناقص cos ديال 60 هي 0 donc ça égale 0 وعندي cos au carré de 45 plus sin au carré de 45 est égal à 1. Déjà عارفين cos au carré de alpha plus sin au carré de alpha كيساوي ليا 1 donc عندي même angle et cos au carré plus sin au carré donc est égal à 1 donc شحال تساوي ليا 1. ندوزو ل B donc B شنو كتساوي ليا sinus au carré de 20 degrés moins cos au carré de 50 degrés plus sinus au carré de 70 degrés moins cos au carré de 40 degrés. هنا عاوتاني غنشوف لي زونغل اللي هما كومبليمونتير. هنا عندي 20 واش 50 الا زدتها على 20 تعطيني 90 ما غاديش تعطيني 90 40 حتى هي الا زدتها على 20 ما تعطينيش 90 صافي. دونك 20 خصني نزيد لها 70 عاد تعطيني 90 دونك شنو غندير cos au carré de 20 هو sin au carré de 20 هو cos au carré ديالاش ديال 90 ناقص 20 كنطبق هاد القاعده هادي. دونك sinus au carré de 20 هي الكوس au carré ديال 90 degrés moins 20 وغادي نجيب حداها اختها باش ما ندوخش. دونك sinus au carré ديال 70 degrés moins cos au carré de 50 cos au carré de 50 هو sinus au carré de 90 degrés moins 50 moins cos au carré de 40 degrés. هنا فاش كنشونجي غير وحده الا لاحظتوا الا شونجيت بحال هنايا عندي سينوس ديال 30 او كوسينوس ديال 60 بدلت غير السين ما بدلتش الكوس حيت لا بدلتهم بجوج غادي نطيح في ميم كا صافي. دونك سنبدل غير وحده كنبدل يا اما هذه يا اما هذه اما سينوس او كاري ديال 20 هي اللي غنشونجي ولا غادي نشونجي سين او كاري دو 70 صافي. دونك هنا غادي ندوزو ندير الكالكول. دونك كوس او كاري ديالاش 90 ناقص 20 اللي هي 70 دوغري بليس سينوس او كاري دو 70 دوغري موان وهنايا عندي الموان وعندي الموان ديجا لا ريلاسيون ما فيهاش الموان اون فا
on va factoriser par moins. إلا درت لا فاكتوريزاسيون بالموا شنو تبقى ليا سينوس أو كاري 90 ناقص 50 اللي هي 40 زائد كوس أو كاري دو 40 صافي. وهنايا عندي كوس أو كاري ديال 70 زائد سينوس أو كاري ديال 70 شحال تساوي ليا؟ تساوي ليا 1 ناقص سينوس أو كاري ديال 40 زائد كوس أو كاري ديال 40 شحال تساوي ليا؟ حتى هي تساوي ليا 1. دونك 1 موان 1 سي 0. ودابا غادي ندوزو للسي. دونك سي شنو كتساوي ليا 3 سينوس أو كاري ديال 32 زائد طونجونت دو 35 فوا طونجونت دو 55 بلس 3 سينوس أو كاري دو 58. صافي. دونك دابا اول حاجه خصني نقلب على لي زونغل اللي هما كومبليمونتير. عندي سينوس او كاري وهنا عندي سينوس او كاري 32 عندي 58. دونك 32 بلس 58 est égal 90 degrés. Donc 3 sinus au carré de 32 هي cos au carré de 90 degrés moins 32 degrés. Plus ونجيب هذه حداها plus 3 sinus au carré de 58 plus tangente de 35 degrés fois tangente de 55. Déjà, قرينا في لو courbe أن tangente de alpha est égale à 1 sur tangente de 90 degrés moins alpha. هادشي اللي غادي ندير هنا. Donc tangente de 55 راه هي 1 sur tangente de 90 degrés moins 55 degrés. Ça fait égal. Donc 3 cos au carré 90 degrés moins 32 degrés est égal 58. Donc cos au carré de 58 degrés plus 3 sinus au carré de 58 degrés plus tangente de 35 degrés fois 1 sur tangente de 35. 90 degrés moins 55 c'est 35 degrés. Égal. Donc هنا عندي cos au carré de 58 plus sin au carré de 58. Déjà كنا عارفين في لو courbe بأن cos au carré de alpha plus sin au carré de alpha est égal à 1. Donc on va faire la factorisation par 3. Donc 3 en facteur de cos au carré de 58 plus sin au carré de 58. Même angle. Plus un des tangente de 35 fois 1 sur tangente de 35. Donc on va simplifier tangente avec tangente. Je n'ai pas 1 égale 3 cos au carré de alpha plus sin au carré de alpha. Ça veut dire un dit même angle. Donc شحال تساوي ليا؟ تساوي ليا 1. Donc fois 1 plus 1 égale. Donc 3 fois 1 c'est 3 plus 1 est égal 4. وهنا غادي نكونوا سالينا سي وندوزو دابا للدي. دونك دي شنو كتساوي لي؟ كتساوي ليا cos de 15 degrés plus cos de 35 degrés moins sinus de 55 degrés moins sinus de 75 degrés. Donc هنا حتى هنا كنشوفوا لي زونغل اللي هما كومبليمونتير. دونك cos de 15 راه هي إلا زدت عليها sinus de 75 غتعطيني 90 degrés و 35 إلا زدت عليها 55 غتعطيني حتى هي 90 degrés. دونك كل حاجه غادي نجيبها حدا بعضياتها ومع غادي نشونجي لي زونغل وي. دونك cos de cosinus de 15 راه هي sinus de 90 degrés moins 15 ونجيب حداها لونغ اللي هي كومبليمونتير ليها moins sinus de 75 degrés plus cos de 35 هي sinus donc plus sinus de 90 degrés moins 35
moins sinus de 55. Moins sinus de 55 degrés. Ça fait donc هنا شنو غتساوي ليا؟ تساوي ليا سينوس 90 ناقص 15 اللي هي 75. donc sinus de 75 degrés plus moins sinus de 75 degrés plus sinus 90 degrés moins 35 il y a 55. donc sinus de 55 moins sinus de 55. وهنا كنشوف sinus de 75 moins sinus de 75. وعندي هنا عاوتاني sinus ديال 55 moins sinus de 55. غنضرب عليهم حتى هما ce sont des nombres opposés. شحال تساوي ليا هنا؟ تساوي ليا 0. ودابا غادي نمشيو ل E. donc هنايا عندي E est égal sinus de 12 fois cos 78 plus sin 78 fois cos de 12. donc اول حاجه كنشوف عندي الضرب وهنا عاوتاني عندي الضرب وعندي لا صوم بيناتهم. يعني الفكره اللي عطيح ليا في راسي هي انني نشونجي السين ونردها كوس باش تولي ليا كوس او كاري، وهنا عاوتاني نشونجي الكوس نردها سين باش تولي ليا سين او كاري. المهم تولي عندي وحده فيها الكوس وحده فيها السين، ما نشونجيهمش لي دو نخليهم بجوج سين او كاري. دونك خصني نوصل للعلاقه اللي كتقول لي بان كوس او كاري دو الفا بلس سينوس او كاري دو الفا ايت ايغال 1. دونك هنايا الا شونجيت السين هنا غنردها كوس، والكوس هنا هو اللي غنشونجيه باش نردو سينوس. دونك سينوس ديال 12 راه هي كوس دو 90 دوغري موان 12 فوا كوس دو 78 بلس هنا شونجيت السين، هنا غادي نشونجي الكوس نردو هو سينوس. دونك بلس سينوس دو 78 فوا سينوس de 90 degrés moins 12. كنتمنى تكونوا فهمتوا شنو بغيت ندير. صافي دونك هنا ولات عندي الكوس والكوس، هادشي اللي بغيت نوصل ليه. وهنا ولات ليا السين والسين باش نوصل لهاد لا غولاسيون هادي. اوكي دونك كوس ديال 90 ناقص 12 هي 78. دونك كوس دو 78 فوا كوس de 78 plus sinus de 78 fois sinus 90 ناقص 12 هي 78 degrés égal. donc cos de 78 fois cos 78 بحال كنقولوا x fois x. donc x fois x c'est x au carré. donc cos fois cos c'est cos au carré de 78 degrés plus sin fois sin c'est sinus au carré de 78 au carré. وقلنا cos au carré de alpha plus sin au carré de alpha est égal à 1. صحيح. ودابا غادي ندوزو ل f شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي racine de 2 sinus 45 plus racine de 3 sur 2 cos de 30. وهادو هما الزوايا الاعتياديه اللي خصني نجبدهم من الطابلو اللي ديجا درتو لكم في لو كور ووريتكم الطريقه كيفاش تحفظوه. صافي دونك نحط racine de 2 fois sinus de 45. Ou sinus de 45 il y a racine de 2 sur 2. Donc on va remplacer sinus de 45 par racine de 2 sur 2. Donc fois racine de 2 sur 2 plus racine de 3 sur 2. Cos dial 30 il y a racine de 3 sur 2 fois racine de 3 sur 2. Ça y est, égal. Donc racine de 2 fois racine de 2, il y a 2. Donc 2 sur 2 plus racine de 3 fois racine de 3, c'est 3. Sur 2 fois 2, c'est 4. Égal. Donc 2 sur 2, c'est 1. Plus 3 sur 4. Et on va réduire au même dénominateur. Il y a 4 plus 3 sur 4 اللي غتساوي ليا 7 على 4. ومن هنا غادي نكونوا سالينا لا بروميير بارتي دو سامبليفيكاسيون وغادي ندوزو لا دوزيام بارتي. هنا قالوا لنا sachant que tangente de x est égale à racine de 2. قال لك كالكولي سينوس اي كوسينوس، ما عطيني حتى شي حاجه باش ندير الكالكول، عطيني غير tangente de x. دونك اول حاجه شنو كنعرف ان tangente
de x شنو كيساوي ليا sinus de x sur cos de x. وكنعرف عاوتاني باللي sinus au carré de x plus cos au carré de x est égal à 1. دونك سواء نعوض السينوس سواء نعوض الكوسينوس من هاد لا غولاسيون هادي. دونك اسهل حاجه ممكن نخرجها من طونجونت هي السينوس. دونك سينوس دو اكس شنو كيساوي ليا كيساوي ليا طونجونت في كوسينوس كيساوي ليا طونجونت اكس فوا كوسينوس اكس. مي انا عندي هنا سينوس او كاري دونك غادي ندخل او كاري هنا وغادي نديرها تو سامبلومون صافي دخلتها تو سامبلومون. دونك هنايا خرجت سينوس او كاري دو اكس وغادي نمشي نعوضها في هاد لا غولاسيون ديالي. دونك هنا شنو يولي عندي سينوس او كاري دو اكس هي tangente au carré de x fois cosinus au carré de x plus cos au carré de x شحال تساوي ليا 1. وهنا كنشوف باللي عندي cos au carré وهنا عندي cos au carré donc on va faire la factorisation par cos. donc cos au carré de x إلا حيدت الcos au carré de x من هنا شنو تبقى ليا tangente au carré de x plus إلا حيدت الكوس شنو تبقى ليا في بلاصتها تبقى ليا 1 égal à 1 صافي. دونك cos au carré de x شنو يساوي ليا 1 sur tangente au carré de x plus 1. وهنا غادي نغومبلاسي طونجونت بالقيمه اللي عاطينا. دونك طونجونت شنو كيساوي ليا racine de 2 دونك racine de 2 au carré plus 1 égale 1 sur racine de 2 au carré c'est 2 et 2 plus 1 est égal à 1 sur 3. وهنا شنو خرجت الكوس au carré وانا شنو باغيه الكوس. دونك شنو غادي ندير غندخل لا راسين. دونك cosinus de x est égal racine de 1 sur 3. donc كتساوي ليا 1 sur racine de 3 اللي كتساوي ليا racine de 3 sur 3. وهنا غادي نكون خرجت الكوس ودابا غادي نمشيو نخدمو طونجونت. طونجونت شنو كيساوي ليا طونجونت كتساوي ليا tangente de x est égal sinus de x sur cosinus de x. donc sinus de x est égal tangente de x fois cosinus de x اللي غتساوي ليا طونجونت ديجا لقيتها هي racine de 2 fois cosinus de x اللي كتساوي ليا racine de 3 sur 3 égale. donc la racine de 2 fois racine de 3 هي racine de 6 sur 3 صافي. ومن هنا غادي نكون ساليت دوزيام بارتي اللي كتقول لي باش ندير الكالكول ديال طونجونت. ودابا غادي ندوزو لاخر سؤال اللي تيقول لي montrer que sinus à la puissance 4 de x moins cos à la puissance 4 de x sur sinus au carré de x moins cos au carré de x est égal à 1. donc خصني نفكر شنو غادي ندير ملي كنشوفو à la puissance 4 ديجا قرينا في la puissance c'est on a a à la puissance n l'auto à la puissance m هي a à la puissance n fois m. donc انا شنو كنلاحظ بان عندي sinus à la puissance 4 donc هي sinus au carré le tout au carré. donc on va mettre sinus au carré de x le tout au carré moins cos au carré de x le tout au carré sur sinus au carré de x moins cos au carré de x. وهنا شنو عندي identité remarquable اللي هي a au carré moins b au carré a au carré moins b au carré a au carré moins b au carré c'est a moins b facteur de a plus b اللي هي sinus au carré de x moins cos au carré de x en facteur de sinus au carré de x plus cos au carré de x le tout sur sinus au carré de x moins cos au carré de x. وهنا كنلاحظ عندي الفوا donc on va faire la simplification. donc on va simplifier هادي مع هادي شنو يبقى ليا هي sinus au carré de x
بلس كوس او كاري دو اكس. وشنو كنعرفوا بان سينوس او كاري دو اكس بلس كوس او كاري دو ميم انغل اللي هي اكس ايتيغال 1. وهنا غادي نكونوا سالينا لي زيكزارسيس دابليكاسيون اللي ديجا كيتحطوا في الكونترول وتكونوا استفدتوا معنا ان شاء الله. واللي ما بقاتلوش شي بارتي ما فهمهاش هنا في لي زيكزارسيس لانه كل كور خصك تكون عارف الكور عارف لي بارتي ديالو كاملين دونك يرجع يشوف لو كور باش يفهم مزيان. وراه نحطوا لكم في لو ليان ان شاء الله نحطوا لكم لو ليان في صندوق الوصف. وبون كوراج ا توس.